44 hnub nqes kiag tau 10 kiv, tsis txaus ntseeg los yuav tau ntseeg tiag tiag cov viv ncaus thiab tsoom phooj ywg na. Kuj muaj coob coob tug hais rau kuv tias es kuv ua li cas kuv ho nqes tau kiv li no ne yom. Qhia rau nej os, ntawm no ces thawj thawj txoj video uas yog hnub xiab 8 lub 11 hli ntuj 2025 ntawm no, es kuv nyuam qhuav pib los paub txog zeem zwm noj zeem zwm no ces kuv thaij mus rau kuv tus me saib, kuv hais rau me tias me, ua cas kuv lub plab yuav loj ua luaj li no, koj paub tias kuv ntsia tsis pom niam tais li no na yom. No ces wb luag luag ces kuv thiaj luag luag li no na yom. Cov viv ncaus thiab tsoom phooj ywg, tsis txaus ntseeg kiag los yus pom tau tias ua cas yuav me sai tiag tiag li na. Hnub no ces twb yog hnub thib 44 lawm yom, ces hnub no kuj yog hnub 21 lub 12 hli ntuj 2025 thiab. Ces puag ta kuv pem tsev pe hawm los txog ces kuj muaj txhua leej txhua tus pem tsev pe hawm los kuj hais rau kuv tias ua cas koj rog li rog loj li loj xwb es koj noj dab tsi ua cas ob hnub no koj yuav me thiab ntxim hlub ua luaj li lawm, tej nqaij los nruj nruj tuaj thiab tsis muaj qhov ntsws qhov txoos kiag, koj noj dab tsi qhia rau peb no ces lawv kuj nug kuv coob coob tshaj plaws yom. Ces kuv thiaj li rov qab los kuaj video saib seb ua cas lawv hais ua luaj li puas yog kuv me npaum twg no ces ua cas kuv qhib kiag kiag xov tooj los kuaj video ces yeej pom tias me thiab ntxim hlub tiag tiag li lawm na. Ntawm koj tus kheej tab tom hnyav siab ntawm qhov tias koj mab mab puv puv rog rog es siab muaj roj plawv muaj roj, tseem mob plab kem mob ncauj plab thiab pheej mob mob taub hau txias taub hau cua thiab xav xav nqes roj nqes kiv los tsis paub tias yuav ua li cas thiaj nqes tau no ces txhob ua siab deb, kav tsij los nrog kuv noj zeem zwm ua ke na. Kuv ntseeg tau hais tias kuv yuag lawm koj yeej yuav tsum yuag xwb xwb. Ntawm no kuv yog Tooj Lauj qhia kev noj haus hlub tus kheej nyob rau teb chaws Nyab Laj qab teb, zoo siab txais tos.